Na'udzubillah semua, na'udzubillah Jika ada fatwa-fatwa seperti ini Yang membuat masyarakat percaya Lalu diamalkannya fatwa itu Maka orang yang mengeluarkan fatwa seperti ini Dia akan menanggung dosa besar Maka kami mengimbau kepada seluruh masyarakat Untuk hati-hati Baik dalam mengeluarkan hukum Maupun mengambil hukum Jika kita bukan ahli di bidangnya Dan kita bukan seorang mujtahid Atau bahkan hanya sekedar ustaz-ustaz biasa yang berceramah Maka jangan sampai kita menyeleneh dalam mengeluarkan hukum Ambil hukum-hukum yang sudah pasti saja Yang sudah difatwakan oleh ulama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nabi menyebut dia sebagai hadiman ladzat Yang menghancurkan segala kenikmatan Nikmat makanan, nikmat popularitas, nikmat kekuasaan, nikmat harta Hancur semuanya Apalah yang mengalir untuk mereka saudara-saudara kita yang sudah berpindah ke alam barzah Ya Rasulullah Ummi matat, emakku meninggal Afa'a tasaddaqu anha Kalau aku bersedekah, apakah pahalanya sampai? Kata Nabi Tasaddaq Alhamdulillah, ya tabung wakaf umat Memfasilitasi Mari kita bersedekah untuk almarhum ayah Almarhumah ibu Almarhum keluarga sahabat Sedekah beras Setiap bulan kita salurkan ke fakir miskin do'afa Transfer ke Bank Rio Kepri Syariah Nomornya 82021 66662 BNI Syariah BSI 1010 9 6nya 5 kali. 6 6666, 6666. Atas nama Yayasan Tabung Wakaf Umat. Jangan lupa sertakan kode transfer 09 di akhir nominal transfer. Konfirmasinya ke nomor ini. Pastikan sampai 0852 6541 085265416060. Berkas selalu ma'akal tafa'afnaita yang kau makan busuk wamalabis tafa'ablaita yang kau pakai lapuk. Wa ma yang kau sedekahkan. Itulah yang menjadi amal jariah mengalir. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin Ibni Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Video ini kami buat untuk merespon satu hal yang lagi viral di tengah masyarakat baik di media sosial Maupun menjadi pembicaraan di tengah masyarakat awam Di rumah-rumah, di masjid-masjid ini menjadi pertanyaan Yaitu tentang adanya seorang dokter yang membolehkan solat Bagi perempuan lagi dalam keadaan masa haid Wallahu'alam itu yang kami pahami dari pertanyaan-pertanyaan yang berkembang Tapi intinya bagaimana kebenarannya tentu kita menunggu klarifikasi dari dokter tersebut hanya saja pada video ini kita akan menjawab dulu ataupun mengkaji ulang dulu hal yang sebenarnya sudah ijma' di kalangan ulama maupun di kalangan orang awam ini pun sudah lumrah diketahui bahwasanya haram solat bagi perempuan yang lagi haid. Nah, kalau kita ingin kaji ulang ya. Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan tentang perempuan yang nuksanuddin. Apa kata Rasulullah? Alaisal mar'atu bukankah seorang perempuan iza apabila dia haid lam tusalli wa lam tasum. Dia tidak boleh solat dan dia tidak boleh berpuasa kalimat ini dalam bentuk pertanyaan tapi Rasulullah menyebutkannya dengan tujuan untuk pernyataan artinya melalui hadis ini sudah clear sebenarnya bahawa perempuan yang lagi haid memang tidak solat tidak boleh tidak solat bahkan tidak boleh solat bahkan di dalam narasi-narasi kitab bahkan yuharamu diharamkan bukan tidak boleh saja tapi malah hukumnya diharamkan artinya apa masalah haid ini adalah masalah yang sudah ijma' di kalangan ulama' tentang ketidakbolehan sholat bagi perempuan yang dalam keadaan haid. Lalu dalam narasi tulisan yang beredar itu, di situ disinggung tentang perempuan yang bertanya masa haidnya lama. Sebenarnya bab ini pun sudah ada di dalam kitab-kitab fikih maupun hadis Rasulullah. Bahkan yang kita yang disebut ataupun istilahnya dengan istihadah. Apa istilah istihadah secara Makna istihadah ini adalah bahawa perempuan yang masa haidnya lebih daripada masa normalnya Nanti akan ada ukuran hari dan segala macam Maka sebenarnya bab istihadah ini juga ada dalam kitab-kitab hadis Juga ada dalam kitab-kitab fikih. Kalau dia membaca tentu saja bab ini sudah clear dan juga masalah ini juga sudah ijma' di kalangan ulama' Maka perempuan yang darah haidnya tidak terhenti Tidak berhenti sampai 15 hari Maka selebihnya masih keluar juga Maka itu disebut dengan darah istihadah Maka kata Rasulullah Kalau darah istihadah maka solatlah Karena itu hanya irkun kata Rasulullah Seperti keringat Yang tidak menyebabkan Seseorang terhalang untuk melaksanakan solat Hanya saja Itu ada pembahasan yang panjang di sana Misalkan ulama mengatakan Darah istihadah itu Dianggap ada darah istihadoh Jika seseorang itu haidnya sudah melebihi batas 15 hari Sebelum itu maka siapa saja Yang haid keluar darah sebelum di bawah 15 hari Maka itu kategorinya adalah haid Lebih dari 15 hari Baru nanti ada pembahasan tentang istihadoh Intinya Darah haid ini Maupun di luar masa haid Itu ada pembahasannya Sehingga kita berharap masalah-masalah yang sudah ijma seperti ini jangan menjadi polemik di tengah masyarakat. Jangan menjadi hal-hal yang menjadi bahan tertawaan di tengah masyarakat. Jangan pula hal-hal yang seperti ini yang dikhawatirkan justru ada masyarakat yang percaya. Nauzubillah summa nauzubillah. Jika ada fatwa-fatwa yang seperti ini yang membuat masyarakat percaya lalu diamalkannya fatwa itu, maka orang yang mengeluarkan fatwa seperti ini dia akan menanggung dosa besar. Maka sebagai masyarakat awam, kita juga mesti selektif dalam bertanya dan mengambil pendapat. Fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun. Ta Tanyalah ahlinya. Dalam bidang fikih ada ahlinya, dalam bidang kedokteran ada ahlinya. Jika si dokter adalah seorang ahli fikih, maka kita tengok dulu apakah dia sudah sampai ke level mujtahid atau belum. Kalau dia sudah sampai ke level mujtahid, mungkin kita mengambil pendapat dia. Tapi kalau seandainya dia sekadar dokter, dia tidak pernah sampai ke level mujtahid. Bahkan ustaz itu pun bukan. Maka sebenarnya masyarakat juga salah dalam bab ini. Terlalu cepat percaya mengambil pendapat yang bukan pada ahlinya. Maka dari sisi orang yang mengeluarkan fatwa ada dosa besar karena sembarangan mengeluarkan fatwa yang sudah ijma'. Dari sisi masyarakat yang mengambil pendapat itu pun ada kesalahan juga karena mudah mengambil pendapat. Maka hal-hal yang seperti ini mesti jangan terulang kembali. Hal-hal yang ijma banyak perkara-perkara lain yang mungkin lebih rumit untuk dibahas. Tapi kalau masalah solat bagi perempuan haid adalah masalah yang sudah ijma larangannya dan pengharamannya. Maka kami mengimbau kepada seluruh masyarakat untuk hati-hati baik dalam mengeluarkan hukum maupun mengambil hukum. Jika kita bukan ahli di bidangnya dan kita bukan seorang mujtahid, atau bahkan hanya sekedar ustaz-ustaz biasa yang berceramah, maka jangan sampai kita menyeleneh dalam mengeluarkan hukum. Ambil hukum-hukum yang sudah pasti saja, yang sudah difatwakan oleh ulama. Dan bagi masyarakat harus selektif. Jangankan dokter, ustaz biasa saja yang belum ilmunya sampai ke level mungkin dia bacaannya tidak banyak dan segala macam Maka kita juga hati-hati dalam mengambil pendapat Itu menurut kami sebagai respon masyarakat yang banyak bertanya tentang masalah ini Intinya ini sudah sampai ke mana-mana Bahkan kiai-kiai di Jawa sudah merespon masalah ini Intinya kami cuma mengulang pendapat-pendapat yang sudah dikeluarkan oleh para kiai kita Baik yang lokal di Pekanbaru maupun kiai-kiai kita yang ada di Jawa sana Terima kasih Semoga Allah jaga kita, jaga agama kita Mana yang melakukan kesalahan kita kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mana yang telah mengeluarkan pendapat yang salah Tinggal beristighfar Klarifikasi bahawa saya menarik kembali pendapat saya Intinya masalah itu bisa selesai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh